mendûmend. Gelo no şarê ma qey peyde mendûmend. Na persa te'el o mey mezgê me mid mendûmend. Heme çî mirî gonî nê bar bû nê zî kar. La na milletê ma qey bin dest mendûmend. Cîvan nê serserad nê zibin pirêjon bû. Eceb niya pîrî bin lingan de mendûmend. Sekivonê mird haye yê vêşand nîyo. Coka dest veyşanan bistonand mendûmend. Adir kewt di tern û wişk piya veşenê. Çend camêrd bîran bê pînan di mendûmend. Ser govend ki dismalê dişmonî kaydû veyve versî zilletê di mendûmend. Ombaz ki qedr û pîzeveşnayîş nêzano yew zerrîmendîşt mabênd ma di mendûmend. Baw pîrîkan zaf ont la çi xura nîdî çi heyf axa înan zerrê me zerrê ma di mendûmend. Va merdê min xalan beradayan caverd vengû ku bêvayîr vîrê me di mendûmend.